Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, mus rau tsoom tub huab tub cua sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj nej los saib ib tug tub uas nws mob mob plab na. Nws mob plab tau ob peb xyoos no yuag yuag lawm na. Ces muab hais lo lus tag nrho niam txiv los kuj ua lub neej tsis txawm thiab ces kuj coj tsis tau mus kho na. Hnub no ces yuav muab tso rau hauv YouTube los yog Facebook los yog TikTok na. Ib tsoom phooj ywg leej twg muaj lub siab dawb siab zoo siab xav pab nyiaj pab txiaj los kho los sawv daws ho sau ntawv los yog hu rau kuv kuj tau na. Nws nyob lub tsev no na, kuv coj nej sawv daws nrog kuv los saib na. Coj thaub kwv tas tuaj. No tus no yog nws txiv na. Tus no yog nws txiv. Muaj dab tsi no los ib pliag nej mam li mloog nws tham seb mob li cas rau li cas na. Tau peb xyoos no kuj tsis tau coj mus kho li thiab. Sawv daws leej twg pom lawm no los kuj pab nrog peb hlub thiab na. Lub neej txom txom nyem ces twb pab tsis tau nyiaj coj mus kho na. Yog tus no na, a nyuj kuj yog loj lawm tiam sis zoo tseem zoo ib tug me nyuam yaus xwb na, mob mob ces nws tsis loj na. Yuag yuag li no na, sawv daws saib na. Leej twg muaj lub siab lub tshua no los pab tau li cas no los kuj pab los yuav coj mus kho na. Vim yog sawv daws kuj txom txom nyem thiab ces coj tsis tau mus kho li. Niaj hnub nyob hauv tsev no xwb na, mob mob ces twb mus tsis taus teb ua tsis tau hauj lwm li na. Neb tham me rau hauv no saib. No yog rau kwv tij phooj ywg sawv daws li nyob deb nyob ze txhua tus. Hnub no kuv kuj yog nws ib leeg txiv tab sis kuv txom txom nyem kuv pab tsis tau nws, kho tsis tau nws tus mob. Nws tus mob twb mob tau peb plaub lub xyoo no lawm tiam sis tsis muaj nyiaj mus kho nram hoo maum tau mus kuav li ces yog mob qhov twg nws thiaj li mob mob nws lub plab xwb no ces tej tshuaj ntsuab uas lawv qhia qhia hauv Facebook thiab qhia qhia tej niam tej txiv qhia qhia ces kuv yeej lob tag lawm. Kev neeb kev yaig los kuv yeej kho kho tas lawm, kev ua plig tej los kuv yeej kho kho txhij lawm ces kho tsis tau nws tus mob li ces nws pheej tias mob mob nws lub plab xwb, thaum twg los tias mob nws lub plab xwb ces nws noj mov tag no nws pheej ntuav ntuav xwb ces tsis paub tias yuav mob qhov twg tsis tau coj mus kuav ces txom txom nyem thiab tsis kwv tij phooj ywg sawv daws lawm. Ces thov kev pab los ntawm nej txhua tus seb leej twg pom dej siab li cas no tseem pab li cas no los yeej nqa tes ua sawv daws tsaug nawb. Kuv tus no kuv tus me nyuam, nws hnub nyoog muaj 16 xyoo, nws yeej mob tau ntev ntev lawm, tej zaum yuav mob ces nws txom txom nyem ces kho tsis tau nws ces tsuas yog ua neeb ua yaig nrhiav tshuaj ntsuab los kho tsis tau li ces thiaj mob mob seb txog tav no txom nyem ces ua dab tsi los ua tsis tau li lawm cov phooj ywg sawv daws nawb. Leej twg muaj dej siab no los ho pab kuv tus me nyuam thiab kuv yuav nco ntsoov nej tej txiaj ntsig os. No, tus no, koj, Tub Vaj Lis, koj muab tham tham saib mob li cas rau cas muab tham rau no saib. Kuv pheej mob kuv plab no tas li, mob thaum twg mob ces zoo nkaus nyiaj tsis tshua tau, mob ces zoo nkaus yus cia li tsis muaj zog mus kev, mus tsis tshua tau kev li. Es xav thov nej kev pab me ntsis, pab coj kuv mus kho mov. Thiab nws xav thov kev pab los ntawm nej ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua tsis yog nyob rau sab ub sab no na. Leej twg muaj dej siab li cas no los pab los na, pab kho nws kom zoo thiab tus txiaj ntsha nws yeej nco ntsoov na. Ok no ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na.